Usapho lakwaNyenga luxheleke emphefumlweni ngokusweleka kwelungu lalo uNosimanye Nyenga obhubhe ngethuba esemsebenzini e-Ado African Home Lodge. Olusapho luthi alukhange luxelelwe ngoko nangoko ngokusweleka kwakhe, luthi lufumanise ngosuku olulandelayo xa belubuza ngaye, luthi kulapho luve ukuba ubhubhile. Indodakazi kaNyenga uZoliswa Majola uthi inhliziyo zabo zikrwenekile. Siva kabuhlungu kakhulu unobangela ukumka komuntu ephangela uve indaba zento bana akasekho akumandanga. Umama uvuke ephangela ngomgqibelo akhange abe nanto ayibikayo noba inhloko okanye intoni na. Kodwa into ebebuhlungu kuba ngabo 10 masifumanise into bana uswelekile. Abeza uzosixelela. Yasithi abantu abaphakamayo kusasa ngecawa sazova apha. Akho yimbi into esifumene ngaphandle kosorry. Akho nto isivisa kabuhlungu le nto basithathelwe umzimba ngaphandle kelungelo lethu. Umajola uthi nangona emva koko abaphathi bencedisile ngokuthi bawuse umzimba kwindawo yabangcwabi ebekufanele ukuba usiwa kuyo, kodwa nangona kunjalo basaphoxekile ngokungazifumani impendulo bebezifuna. Xa sifika ke ngokusafumaniseka into bana no Department of Labour bakona babiziwe. Sixoxile apho sixoxe khona kodwa ke ayikabi yiyo. And ke kwa incwadi ezizifunwayo andifuna ugqiba kodwa ke incwadi ezifunayo ingathi azifumaneki. Andifuna ugqiba ke ndithi abakho registered kodwa isixelela lonto. Ukusabela esisehlo iphiko labasetyhini lwe-ANC kunye nabahlali baseValencia babambe umngcelele woxolo befuna baphathwe ngcono abasebenzi base-Ado African Home Lodge. Siyenza ibe yi-peaceful march le kuba sizoqonda uba benze njani bakwazi uthatha umzimba bayobeka ebangcwameni from ngela xesha sweleke ngalo kude kube sebusuku kude kube ngomso ngecawa. Khange zibizwe i-family members, khange kubizwe nomnye, although enazo i-contacts zasendlini xa engekhoyo emsebenzini bayakwazi ukuya endlini yakhe. Akho nomnye ozileyo wasemsebenzini emolololo wayoxelela ifamily. Wayesakuba ngumsebenzi kweli shishini uthi impatho abasebenzi abaphathwa ngayo ayamkelekanga. Lo xesha andifuni uxoka noba kunothiwa mandibuyele khona andinoze ndibuye because akumandanga usebenzela umphathi olawula ngegqudi, nguye yedwa akazimamelanga iimvu zabanye abantu. But sichazelwa basikuye i-executive board yalapha but asimanyele. Uceba wakwa Ward 3 uXolani Jonas akonelisekanga ziziphumo zengxoxo yakhe nabaphathi base-Ado African Home. Sifumene ke lo mibuzo but asonelisekanga kakhulu. Sihamba ke ne-Department of Labour bikhona esimemle ba mayizosincedisa nayo apha kule malunga ke department yayo. So naye ke iqhubile nayo phana but zikhona izinto kuza activatewa i-inspectors apha zaka Department of Labour so that zizokweziphandulule kakumbi ikhampani lena. Umphathi jikelele weli shishini u-Etienne Hwila uye wavakalisa amazwi ovelwano kusapho kunye noluntu echaza ukuzimisela kwakhe ekuncedeni apho kukwazeka khona. We are very heartbroken of the passing of our beloved staff member, Zuleika, who sadly lost her life a couple of days ago. She was more than just a colleague to us. She was a warm, dedicated and joyful presence here at Molololo. Known and loved both by our guests and our staff alike. Her absence is definitely deeply felt by all of us. This has been a profound loss for us as our family here at Molololo. We continue to offer our condolences and support to the family and the loved ones. As a lodge rooted in the community of Ado, we share our grief of losing someone so cherished. We stand with the community in the morning and we will continue to honor her memory with the respect and dignity that she deserves. Ngethuba sisenza lengxelo amapolisa ebengekaphenduli kwimibuzo esiwabuze yona. Inkonzo yesikhumbuzo kaNyenga iza kuba ngoLwesithathu umhla we-18 kwiholo laseValencia. Umngcwabo wona uza kuba ngomgqibelo umhla wama-21 kwakweli holo. Kwindaba ze-MPK TV ndinguJessica Popo ndiseValencia e-Ado.